Lasi pen jacket lo, alanglitum ke puva a-prize atum pensi alangliphan ning kangsam pen chipi dun. J.I. Kathar long live! J.I. Kathar long live! J.I. Kathar bahai nanglo! J.I. Kathar long live! J.I. Kathar bahai nanglo! To. Ilitum akehai Bikram Hanse, alangli tame karjap pen kachepachiniji aphansi choningrilo. Alangli nanglo ilitum. Amri ilitum. Lapen ke neli pachini pon thuji, Chinthong pen nelitum lo. Lapen ke Finance Secretary itum along nangchetong dun do, Joymoti Tokbipi. Lapen ke puthot neli pachini pon thuphit chiniji aphansi. Ha? Choningrilo. Lapen ke aning kehang atum dopik. Ya, athema ketheklong alanglitum la APHLC abang keja abang mesen pusi ketheklong lapen ke hala candidate aphan ta aning keduk lapu arom rom arkom. Lasi APHLC si kechok pusi ketheklong. Laso apotsi. Hala hem alangli sitame dak aphrang kevang aphansi chohang ponlo, Dilip Phangcho. BJP pen saidelo, Dilip Phangcho. Lapen ke Sarbura Senar. Vannon kachesongji aphansi kengkam nangchejorlo apotsi kadokave ta therak nangnelo. BJP pen kevang pekok chetnon kadokave aphan ta choningrilo, apor alam do apotsi. Dak aphrang. Hala, rap dun tha, hala. Dhoniram Tisso, BJP. Albertson Tisso, BJP. Dhoniram Bongrung, ADF. Dhoniram Bongrung, ADF. Borsing Bongrung, ADF. Borsing Bongrung, ADF. Purnima Tarupi, BJP. Rupsing Rongphar, BJP. Rupsing Rongphar, BJP. Nangkejoin dun do, lasi alanglitum tame kachesikji aphansi. Elder Holison Saring. Elder Holison Saring. Elder Mohon Lumpui. Mohon Lumpui, Elder Mohon Lumpui, Maulen pen. Ram Lamare. Ram Lamare. Ram Lamare. Idrolin Saring. Owenson Maslai. Maslai. Barvis Saring. Barvis Saring. Nelson Saring. Nelson Saring. Umpanai High School PS pen chesik pon humon. Dak nanglitum amen nanghang ponpo, dak aphrang an kevang kapeprapji aphansi nangpachinilo. Bising Tokbi, BJP.